Wi tid i d-yettwalin TQ5, twalam-d tamuɣli n Lyazid Ɛabid ɣef tefranin-agi i d-yellan iḍelli n umussu neɣ n ukabar l'URK. Tura, ad nruḥ ad nmuqel tamuɣli n yiwen gar kiki irgazen d tlawin i yesselḥayen tasertit di tmurt n taqbaylit. Wagi d Ḥemmu Bumedin i yellan ɣef uqerru n ukabar RPK. Ḥemmu, azul fell-ak. Azul fell-ak, a Racid, azul fell-awen, i wid i ɣ-d-yettḥessisen. A Ḥemmu, kiki kan, keččini, tu es un acteur et un observateur de la scène politique kabyle algérienne, Afrique du Nord s umata, Tmazɣa. Acu tamuɣli-inek ɣef les résultats i d-iffɣen ass-agi? Di tazwara, tanemmirt-ik a Racid, i tinubga tamaynut ar TQ5. Akken i walan akk medden, tifranin mačči d tifranin, axaṭer ma twaliḍ ayen i iruḥen n yemdanen ar tiwwaḍin n lbuṭ neɣ ar lbuṭ-agi, ad nwali belli ulac lbuṭ, ulac lbuṭ, abeɛda di tmurt n Leqbayel, anida ɣas ma netbeɛ ayen umi i d-fkan akkagi s unṣib les chiffres officiels, nwala belli ulac lbuṭ di tmurt n Leqbayel. Di tama nniḍen n tmurt n Lezzayer, daɣen akken i nwala, daɣen ma netbeɛ ayen i yeḍran daɣen di la diaspora, nwala belli ulac lbuṭ di tmurt n Lezzayer s umata. Si on s'en tient aux chiffres i d-fkan officiellement, atan ssawḍent ar 30%. Mais ilaq ad d-nini, deg wayen i d tazwara, les chiffres i d-fkan di tṣebḥit, wwḍen ar 4 n tmeddit, ssawḍen ar 14%. Si 4 d tasawent, armi d tameddit, nnulfan-d lɣaci, wwḍen armi d 30%. Wagi ma netbeɛ-iten di les chiffres-agi i d-fkan, iban-d belli ulac, il n'y a pas eu d'élection. Il y a en fait un processus qui a été engagé par le pouvoir. C'est un processus de normalisation du système. D ayagi, sinon, abeɛda di tmurt n Leqbayel, iban-d, on est arrivé à des chiffres microscopiques. Nessaweḍ ar 0,7, 0,6 di tmurt n Leqbayel en termes de participation. Ass-agi fkan-d akka kra les chiffres dans le détail, tefka kan amedya n Tizi Uzzu, mais d ayen i icuban di Tubiret, di tama-agi n Taqbaylit neɣ di Bgayet, kif kif. 4890, moins de 5000 votants pour élire 11 députés. Ça veut dire on est à une participation donc de 500 personnes pour un député. D lɛib, yeɛni d lɛib i nessaweḍ anida une assemblée zeɛma nationale, anda on doit représenter un peuple où nous avons pour toute une région pas moins de 12 000, 15 000 participations, wagi d les chiffres i d-fkan. Mais ayagi iban-d, yeɛni ma twalaḍ la déclaration i d-ixdem Tebboune s timmad-is, yenna-t-id mi akken i iruḥ zeɛma ad ibuṭi, yenna-d belli nekkini tuqeɛ-iyi-d lmeɛna ma votan lɣaci neɣ ur votan ara. Il a dit, importe peu que le peuple se déplace pour voter ou pas. L'essentiel d wagad, nekkni ad neḥseb kan wagad ad d-iruḥen. Meḥsub agdud s umata-ines, wagad, ça veut dire que celui qui s'est abstenu, celui qui a boycotté, celui qui a rejeté ces élections, pour lui, il ne fait plus partie du peuple algérien. Ma ad nuɣal ar la députation neɣ les législatives, d acu d la législative? Ilaq ad nuɣal tura, parce que ilaq ad nuɣal ar timsirin timecṭaḥ. D acu ma qqaren la députation neɣ les législatives? C'est la représentation nationale. L'Assemblée nationale représente la nation. Ma yella la nation-agi n'est représentée que par 10%, ça veut dire teffeɣ si la nation, teffeɣ si tmurt, teffeɣ seg ugdud. Ça veut dire que wagad-agi, amek i t-id-nniɣ deg uḍris i xedmeɣ sendiḍelli deg Facebook, ɛqel teɣriḍ a Racid, nniɣ-d belli c'est une élection contre la démocratie. C'est pas une élection démocratique, c'est contre la démocratie parce qu'elle se fait contre le peuple. Parce que d acu ma qqaren une élection démocratique, c'est quoi? C'est une façon pour un peuple ad yefk un permis à des représentants pour conduire le pays. C'est un permis pour conduire les affaires du pays. Or, le peuple n'a pas donné le permis à ces soi-disant désignés, élus, à gouverner. n'a pas donné ce permis. Donc, c'est une conduite illégale des affaires publiques de l'État et de la nation. Donc, c'est dramatique. Yeɛni, wagi, nekkni dagi neẓra belli ɣer ayagi ad ssawḍen, parce que ayen i yettwaxedmen di tifranin-agi n le 12, d ayen i icudden ar le référendum-nni constitutionnel, d ayen i icudden ɣer l'élection présidentielle de Tebboune. Ils sont dans la même logique, mais c'est une logique qui va droit au mur. Elle va contre la volonté populaire et contre la souveraineté populaire. Atan aya, a Raci, di tmuɣli-w tazwara, ad d-iniɣ ɣef wayagi. Tenniḍ-d d akken Tizi Uzzu llant dagi 4800 environ de votants. Ɣas ulamma ur yeshil ara, akken neẓra, deg tmurt n Leqbayel, aṭrafiki le résultat, maca les sièges, la répartition des sièges, iwala akka nekkini, les 11 sièges n Tizi Uzzu, banent-d belli wigad i ivoṭan mačči d Iqbayliyen, ahat d nitni, s llebsa n civil, ama d les constitués, à qui ils ont donné même cette consigne à qui voter, de sorte que la répartition tessewham. Ḥemmu, le FLN sin les sièges, l'RND sin les sièges, Tagmat, les indépendants à leur tête, Wahab At Mangellat, maire n Tizi Uzzu, deux sièges. Ma d ikabaren i d-innulfan d ijdiden icudden s akabar, ama les militaires neɣ Tebboune, Nida Lwaṭan, Ǧebhat Liḥsan, Lmustaqbel, Ṣawt Cceɛb, sani akk yiwen, yiwen, yiwen. On dirait bɣan ad contrôlin la Kabylie, même en termes de d anwa yilin deg-s. Neɣ akka? Wallah, akka i k-d-yenna Rachid, je pense qu'on doit pas rentrer dans, semḥ-iyi, mais je pense qu'on doit pas rentrer dans les débats. Wigad-agi, c'est pas, c'est des quotas qui sont fixés à l'avance. Ah, d'accord. C'est des fixés, mačči ur kcimen akk dans l'idée des élections. Wigad i iruḥen les élections-agi fantoches étaient déjà assurés d'avoir quelque chose. Donc ce n'est pas une nouveauté que de voir les gens-agi qui ont été désignés. La question qui se pose, Rachid, comment se fait-il que des gens qui ont été élus, pardon, avec 500 voix, 500 voix, ils vont aller représenter une région, une wilaya? Asteqsi d wagi. D acu n teqbaylit ay yellan deg idammen-nsen, deg wudem-nsen, akken ad ruḥen ass azekka ar le Parlement, zeɛma, atan il représente une région. La Kabylie n'est pas représentée. S'ils doivent représenter, ils doivent représenter eux-mêmes et ils doivent représenter le contrat, la négociation qu'ils ont fait dans les coulisses. Ce n'est pas une élection. C'est une indignation que d'aller prétendre représenter une région qui a boycotté, mačči kan boycotté, rejeté ce processus électoral à plus de 99 %. Nniɣ-t-id zgelli, quand un président dit belli ça, je m'en fous, je me préoccupe pas du taux de participation, dayen ur d-iqqim ara le vote. Normalement, i d-yenna ameslay-agi, ilaq tiwwaḍin ad tḥebsem à l'échelle nationale. Parce que la santé démocratique d'un pays se mesure par le taux de participation. Or, netta yeqqar l'essentiel ad ruḥen kra, wigad ad iruḥen ad ruḥen, mais nekkni ccɣel-nneɣ yettwahegga. C'est ce qui s'est fait dagi, Tizi Uzzu, di Bgayet, di Tubiret, et à l'échelle nationale. Donc c'est un processus tout à fait normal dans leur sens, parce que c'est une feuille de route de normalisation du système. Alors, dans ce cas-là, avec le vote pratiquement nul i iɛeddan di les présidentielles avec le référendum sur la Constitution, pour la Kabylie, amek i tettwaliḍ tamurt n Leqbayel uzekka? Wa Rachid, tura, la Kabylie n'a pas voté, elle a rejeté les élections. Donc après l'élection présidentielle, on peut dire que la Kabylie n'a pas de président, elle n'est pas dans l'ordre constitutionnel parce qu'elle a boycotté la Constitution. Aujourd'hui, elle n'est plus dans la représentation nationale. Ça veut dire dans tous les trois catégories qui font qu'une région appartient à un État, n'existe pas. Donc il y a un divorce total, il y a un divorce institutionnel, il y a un divorce contractuel de la région de la Kabylie avec l'État tel qu'il est représenté par le pouvoir. Tura nekkni ilaq ad d-nini belli la question-agi du statut particulier, la question-agi de l'autonomie de la Kabylie n'est pas liée seulement aux élections. Nekkni neẓra belli ur ttilint ara les élections di tmurt n Leqbayel dans les conditions pareilles. La question de l'autonomie, elle est stratégique. C'est quelque chose de fondamental parce que c'est un droit collectif. Mačči d lḥaǧa i icudden. D acu, tamsirt ad nekkes di les élections-agi? C'est le particularisme kabyle dans l'expression et du rejet du pouvoir. Ass-agi, xaṭer Rachid, ilaq ad t-id-nini, ce n'est pas pour jeter la pierre à quiconque, mais ilaq ad d-nini ass-agi, c'est un constat que si toutes les régions des pays se sont comportées comme la Kabylie, ass-agi le pouvoir serait tombé. Voilà. C'est ça. Serait tombé ass-agi. Parce que si on avait eu 0,76, 0,77 à l'échelle nationale, même dans la communauté intérieure, il n'y aura aucun pays, aucun État qui va légitimer une élection et un pouvoir. Et le pouvoir va s'écrouler. Donc c'est là la situation i yellan. Nettwali, par exemple, tura, un certain nombre d'intervenants, youtubeurs, Leqbayel, bravo ɛlikum, mais bravo-agi yelha, lameɛna nekkni d acu i neḥwaǧ ass-agi? Ad nessaweḍ anda nexdem tifranin i yiman-nneɣ, u anda yili dans le cadre d'un statut particulier, anda yili le vote démocratique, anda les Kabyles, nous, en tant que Kabyles, on aura à être dans une compétition politique, projet contre projet, dans le cadre des institutions démocratiques, et wagi ne peut pas se réaliser sans la consécration d'un gouvernement et d'un parlement régional en Kabylie. D lekdeb. Ilaq ad nuɣal annect-agi, wagi ilaq ad t-id-nini i le pouvoir, ilaq ad t-id-nini même wigad i yettekkin di lḥirak. Ilaq ad ẓren, même dans le cadre de la transition démocratique, ilaq ad fehmen belli la singularité et le particularisme kabyle va toujours poser la question, se poser. Et autant le dire aujourd'hui, la question du statut particulier n'est pas liée au boycott seulement. Elle est liée au fait que la Kabylie est une région avec une identité, une culture différente, même si nous avons beaucoup de choses à partager avec le reste des Algériens. Donc, ass-agi, tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel, ilaq, amek i t-id-nenna abrid-nni iɛeddan, d lawan, amek i d-nessawel i la conférence, ad d-nemlil akk s imeɣnasen, i wakken ad nesqerdec timsal, ad nemyeɛqal, yiwwas d atmaten, yella yir ameslay sya u sya, ass-agi, mais ass-agi ilaq ad t-nekkes. Xaṭer ass-agi agdud aqbayli ad d-yettwali ɣur-neɣ, yakk s imeɣnasen, s wagad-agi i yettekkin akkagi i ixeddmen tasertit, wehhan-d i wakken ad tili tegmat, i wakken ad nesselḥu iman-nneɣ. Tura, yella deg wayen i nemxalaf, mais aṭas deg wayen i nezmer ad nessimlil tiktiwin, i wakken ad nessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ, anda la Kabylie, tamurt-agi n Leqbayel-nneɣ, elle va être dignement, respectablement représentée. Akka i d-tenniḍ a Ḥemmu, ur nesɛi ara le choix, c'est une, amek ad d-tiniḍ, nécessité absolue, d akken ilaq ad nessam, i wakken ad nmuqel amek ara as-nefk i tmurt n Yiqbayliyen tuddsiwin-ines tisertanin, akka i d-nusa taggara n tḥawact akka i d-tefkiḍ tmuɣli-inek ɣef tefranin-agi, ad k-ǧǧeɣ kan d-tiniḍ awal-ik n taggara, a Ḥemmu. Tanemmirt a Racid, awal-iw aneggaru ilaq lɣaci, yakk medden, ilaq yakk imdanen, yakk imeɣnasen, ilaq ad ẓren belli di teswiɛt-agi yellan, ɣas akka sɛeddan tifranin-agi n tkeɛrir, lameɛna asirem ilaq ad yeqqim wway-gar-aneɣ. Xaṭer akken i s-yehwa yili. Akken i s-yehwa yili, tikli-agi udabu ur tessawaḍ ara. Ur tessawaḍ ara parce qu'on ne peut pas trouver une solution contre le peuple et sans le peuple. D lekdeb. Donc, le combat doit continuer. Amennuɣ-nneɣ ilaq ad yettkemmil, ilaq ad ikemmel s wayen yelhan, di talwit, i wakken ad nessiweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, ad nessiweḍ ɣer tugdut di tmurt n Lezzayer, ad nessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ di tmurt n Leqbayel, i wakken ad nessaweḍ ad nessuddes iman-nneɣ à travers un gouvernement et un parlement régional, ad ɣ-ifken ass azekka allalen s wacu ad nesselḥu iman-nneɣ, idles-nneɣ, tutlayt-nneɣ, tmetti-nneɣ s umata. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt a Ḥemmu, ma d kenwi i d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.